In feite mi ben yere man e taki wantu sani taki Sardjoe gi Bravo 1 miliyun fu kan go wroko nanga Bouta. In feite mi no ben span mi ede nanga a sani dati, want mi ben taki mi bo wakti te satra te mi abi mi online masra meeting, dan mi bo ontkleed den man di taki a sani dati. Ma omdat a o tan nanga ini a samenleving, waardoor tide mi taki yere no, mi e kon direct, èn mi e bigin taigi a samenleving taki na den fake news san den man e meki. Na den man san e suku fu broko ABOP fu go taigi taki Sardjoe gi en miliyun. We mi na Bravo, efu Sardjoe wani gi mi 1 miliyun fu en, a kan tyari en kon, mi e teki en, plus mi no e wroko nanga Bouta. Dus a sani dati na zomaar a ben o gi mi en miliyun, dan a ben o lasi a miliyun fu en. Yere no, wan fu den ABOP'er feni sponsor na Sardjoe fu trui, taki yere, mi abi moro trui, èn efu yu poti ABOP nen, yu e kisi someni trui. A man taki Bravo, yu wani den trui? Mi taki natuurlijk, yu mag teki den trui. Èn efu un reduceer a sponsor ABOP bijvoorbeeld nanga trui, dati no wani taki un e go wroko nanga Bouterse. Ik heb het meerdere malen gezegd, deze Brunswijk gaat nooit met Bouterse samenwerken. Dat heb ik al lang gezegd. Dan san un e twijfel moro tapu Bravo? San mi e taigi un dyaso, un kan teki en fu mi. A man san taki en lawlaw sani dati, dati na rotzooi a man taki drape, dati Bravo o go wroko nanga Bouta, èn Sardjoe gi en 1 miliyun. Èn efu Sardjoe law fu gi mi 1 miliyun, a direct mi bo teki en, plus mi ben wroko nanga Bouta, dan mi bo teki en toch. Èn dan mi no ben wroko nanga Bouta, dus a zomaar man ben o gi mi en miliyun. Èn ala sani den man e taki dya na lawlaw sani. Sardjoe no gi mi no wan miliyun. A enige sani san psa, san Redusa du, Redusa gi un wan aantal trui, pe a abi moro na en tapu, èn a tra sei man poti ABOP. ABOP moro. Dat betekent tegelijkertijd we promote moro gi a man, èn a man gi un trui. Dus a sani dati a no wan probleem. ABOP, ABOP, ABOP. Dames en heren, den ABOP'er, no meki no wan man kon law unu. Ala den man sa taki ABOP nownow, un taanga e gwe, un e gro gwe. Èn dati meki ala man e frede, e bari taki ya, ai, den o go wroko nanga NDP fu lijstman af. We disi man di de voorzitter fu ABOP, never, never un no e wroko nanga NDP. Mi Bravo no e wroko nanga NDP. Dati mi ben taigi un kba. Un no aksi mi a sani dati moro. Un no meki mi taigi a sani dati 1000 leisi. Sma e twijfel na Bravo. Mi taki mi no e wroko nanga Bouta. Den sma fu mi, un aliki mi bun taki a sani di e taki de a wisiwasi sani di e taki. Mi noiti no e go wroko nanga Bouta. Ya? Dus a sani di e taki ape taki miliyun nanga den sani de, a fa den wani ya den taki en. Ma wi sabi taki wi e go gi ontwikkeling. Èn un no e go wroko nanga wan partij di e booko a kondee ya so. Gaantangi fu un. Satra di e kon ya, 5 yuru bakadina, dan yu mu de na yu osu fu a gaan bigi masra meeting ya so, di wi o holi baka online. Bigi Bravo e taigi yu taki satra di e kon, meki ala sma de a osu 5 yuru, fu yu á mu wani lasi a gaanwan ya so. Satra di e kon ya a tweede masra meeting fu Bigi Bravo online. ABOP, ABOP, ABOP. Dus satra mi e check u. Oké.